Ya pasó un año, un poquito más, desde que Gonzalo de Cabono vino y nos instaló el servicio para que nosotros podamos depositar y convertir en abono la caca de nuestra perra. Tuvo que venir porque el pozo se llenó, hicieron la reinstalación y tenemos nuevo pozo para seguir depositándolas y no contaminamos más el ambiente. No es solamente un pozo, es un sistema, como le dijimos, que ya es milenario porque existe desde hace mucho. Lo que hacemos es adaptarlos para los perros. Es como vos estás viendo, es un pozo que no tiene un diámetro muy grande, sí es bastante profundo y se basa en bacterias, que las bacterias lo que van a hacer es degradar la materia orgánica.